Tere taas, olen Raido Puust ja selles videos võtame kokku kodutööde esitamise ja nende tagasiside hindamise teema, mida me varasemates videotes oleme vaadanud. Tasub rõhutada, et kui me teostame kodutööde nii-öelda kokkukorjamist, tagaside andmist ja hindamist läbi Moodle'i ja need on seotud ka punktidega või näiteks arvestatud, mitte arvestatud või on hoopis vaja täita kui eksami eeldused, siis kogu see info jõuab ka tudengi poolt vaadatuna tema hinnete lehele. Ja seal hinnete lehel on siis selline koondvaade, kuidas tal senini on läinud, võibolla millised on väljavaated, kus ta on punkte kaotanud ja millise hindeni võiks siis lõppkokkuvõttes ta jõuda. Õppejõuna me paneme selle paika hinnete lehe häälestuse tähenduses. Kui ma klikin hinnete lehe häälestus ammasatta juurest, siis need kodutööd, mis on loodud ülesande vormis, need automaatselt liigutatakse ka hinnete lehele. Üldjuhul siis meie õppejõuna tagame selle, et summa summarum see kursus kokku on 100 punkti skaalas, et tudengil oleks ka lihtne aru saada, mis see punkti summa tal hetkel koos on. Ja kui me vaatame seda näiteks tudengi vaates, ma teen õppejõu vaate hetkel väiksemaks ja seejärel lähen tudengi vaatesse. Ja siin tudengi vaates klikin hinded, siis tema jaoks on siia kokku kogutud kogu tagasiside ja ka punkti summa. Kui me varasemates videotes vaatasime neid erinevaid võimalusi, kuidas kodutööd saab esitada ja kuidas õppejõud saab anda sellele tagasisidet, siis kõik need variandid on mul hetkel siin ka näha, pluss õppejõu poolse tagasisidega. Nii et tudengi seisukohast on see hea koondvaade, kuidas tal seni läinud on, kui palju punkte on koos ja kui palju on vaja võibolla veel pingutada. Sellega võtan ma ka kokku antud alateema, kus sai enne kõike vaadatud, kuidas Moodle'i vahendusel me saame individuaalset tagasisidet tudengile anda, seda siis lähtuvalt kodutööst kui failipõhisest esitusest, Moodle'is kasutatud ülesanne funksionaalsust või siis tegevust. Ta on laadinud selle faili ülesse, meie anname õppejõuna tagasisidet ja vajadusel kordame seda protsessi, kuniks näiteks see kodutöö vastab nõuetele ja seejärel saame teostada lõpphindamise. Loodan, et see andis mõtteid, mida saate ise loovalt edasi arendada, kuidas ühe kodutöö kontrollimist, tagasisidestamist mõnes õppeaines mugavamalt korraldada. Head katsetamist!